Thank you. Welcome, brother Gatkuoth. Wa ca tɛ lɔc mi di̱i̱t kɛ mɛn ca kam kɔn dämba nani kam. Bä kɔn luäk kɛ Tuesday ci mɛn ca lar. Mɛn ŋi̱i̱c kɛ kɔn kä Tuesday, a season for every season. A song for every season. Mɛ lɔ nɔ di̱i̱t la kɛt kɛ ni ciaŋ. Mi ci gua̱a̱th cɛ cop, mi ci gua̱a̱th cɛ cop. Kɔn tɛm rɛy dan tëëk ram mi cɛ lɔcdɛ tuɔm di̱i̱t kɛl. Di̱i̱t kɛl mi ci ŋa̱c. La ja ki̱i̱t ni ciaŋ. Either tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n, kiɛ jäl ni ji̱n, kiɛ lɛn ni ji̱n, tëë di̱i̱t mi la bi rɛy lɔaacdu mi la ki̱i̱t, especially ɛn tëë di̱i̱t mi cä nhɔk. Ɛn a ki̱i̱t ɛn time, di̱i̱t la a kuäär mi di̱i̱t, ji̱n gɔaa ikɛ ji̱n käändä. Ɛn ɛma la ki̱i̱t ni ciaŋ. Cɛ jek la ruacɛ gɔaa, kɛ cɛ latdɛ, luäk kɛnɛ kä ciɛrɛ mɛ kɛ ri kɛ diaal ruacɛ kɛ tɔ. You know, mi cɛ cu kiɛ dɛn a cua jek ɣöö nɛnɛ cɛ mɔɔŋ kɔn a kor. Ya, mi bi kɔn guamɛ dee kɔn kuɛn jek kä Jɛn Diit ciök 33 kula bɛth ɛn kɛɛliɛn a wukɛ diɔk. Diit 33 bɛth kɛl a wukɛ diɔk. Mi tëë ram mi dee luäk kɛ yɛ bä dee rɛy gɔaa bä. Go. Jɛn Diit ciök di? Diit 33 kula bɛth kɛl a wukɛ diɔk. Okay. Diit 33. Bäth kɛl a wukɛ diɔk. Pua̱nyɛ Kuoth Nhial lo ji̱ cuŋni kɛ ɣöö ro̱ŋ yɛn kɛ liakdɛ. Pua̱nyɛ Kuoth Nhial kɛ thom, pua̱tɛ jɛ thom, thom mi tekɛ kɛ waŋ wal, kɛ waŋ wal. Kɛ waŋ wal, kɛ waŋ wal. Kɛ dee jɛ diit mi pay cak, pua̱tɛ jɛ thom a gɔaa, kä pua̱nyɛ jɛ kɛ jɔw mi diit. Ya, cɛ gɔaa lɔŋ, ɣöö kɔn nɛy dee te nhiam Kuɔth, banɛ Kuoth liak kɛ gɔɔy kɛ tin cɛ lät kä kɔn. Ɛ cäŋ kɛn gɔɔy kɛ kɛn kɔn ŋɛ nɛn bä banɛ Kuoth puany kɛ ɣöö ɛ ji̱ ram mi di cuŋ ɛmɔ. Cɛ ji̱ puɔth kä cɛ ji̱ lɛy kɛ ɣöö bi jɛ puany. Ɛn puɔ̱nydu kɛ jɛ, ɛ mi te thi̱n ni ciaŋ, but ɛ kɔn kur la yuth jɔk ɣöö ci kɔn Kuoth ci kɔn ɛ puany kɛ nyin kɛ gɔw tin cɛ lät kä kɔn, kɛ ɣöö ci kɔn kɛ ŋic. Ciɛ jɛn. Cɛ wee kiɛ dee Kuoth Nhial diit mi pay yɛn ɛ cak. Ɛn täämɛ, ɛn diit ɛn pay kɔn kɛ cak. Mi, let's say, ciɛ wä mi cɛ kɛ diit ji̱ raan kiɛ kɔn diaal, tëë diit ɛn ciɛ buɔ̱ŋ ni kɔn ɛn duac kɔn ŋɛn täämɛ. Cak kɔn kɛ puɔth ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Duŋ mi kɛn Kuoth kɔn puɔth, dee kɔn ran, dee kɔn jiɛn, dee kɔn riŋ jɔk, dee kɔn lan ni nyin kɔn kɔ̱kiɛn. Kɛ puɔth ɛ canɛ kulɛ jɛ kɛ, ɛ jɛn ku new songs, ti diit ji̱ di̱ni, kukɛ lɛ ben kɛ jɛ ɔ. So, mi puɔ̱ny kɔn Kuoth, ɛ ɣöö banɛ nyɛ nɛn ɛ puc ɛ ɣɔn nɛ, puɔ̱ny nan kɛ jɛ, ciɛ baŋ. Ɛ ɣöö ruacdan kɛ Kuoth kɛ rɛw, kiɛ kɛ diɔ̱k. Number one, ɛ palan, ɛn ɣöö pal kɔn. Number two, ɛ kiɛdan kɛ di, ciɛ mɛ wä kɔn kiɛt kɛ jɛ ɛn täämɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn, ɛ kuënan kɛ riɛt kɛ kä Bible. Ɛ jɛn communication nan kɛ ŋa, kɛ Kuoth. So, mi dee mat kɔnɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛn gɔɔydɛ ni Kuoth, ɛn gɔɔydɛ ni Kuoth kɛ lɛt kä ji̱. Gɔɔydɛ ni Kuoth kɛ lɛt kä ji̱, ŋi̱i̱c kɛ. Ca Paul, ca yɛn duël yɛn kä, mëë cɛ kiɛt kɛ dit, ɛ ci jɔwdɛ bä raar, cɛ Kuoth cɛ pua̱ny kɛ dit. Ca wä ci kuat ni tëë di tet kädɛ. Cikɛ rɔ wɛr, ci kuany diɛ ca yɛn ciök kɛ, cikɛ rɔ diɛn wɛr. Mi nɔ ɛŋu luɔny kɛ ti ci rɔ kɛ jɛ mɔ. Ɣöö ci Kuoth Paul, ɣöö ci Paul, cɛ Kuoth cɛ la lɛr kɛ jɔw, ci Kuoth lɔcdɛ jɛ tɛɛth kɛ puɔ̱ny ca puany kɛ jɛ, ci kuanɛ rɔ diɛn ci wɛr ba. Mɛn kɔn bɛ, mi wä kɔn wä kiɛt, wä kɔn wä kiɛt. Biri kɔn dee tekɛ kɔn, bikɛ jiɛɛn ci kɛ kuanɛ dee ca lony tet kɛ ŋa, tet kɛ Paul kɛnɛ ciök kɛ. Ɛnɔ. Mi cienɛ mɛ jɛn go̱rɛ dee kam kɔn ɛn ɣöö banɛ diit ji̱ di̱t ni banɛ kɛ cak. Mi ci piny ba guicɛ carɛ ɛŋu bi lɛl. Kɛn nɛy ti mëë cak kɛn diit mëë naan ci kɛn kɛ cak kɛ jiäkkiɛn tëë ca lät kä kɛ. Cak kɛn kɛ gɔɔykiɛn tëë ca lät kä kɛ. Kä kɔn ci Kuoth kɔn ku lɔ moc gɔɔy i̱di? Kiɛ ci Kuoth kɔn ku lɔ moc ti ni̱n di? Ci Kuoth kɔn moc ti nyi ŋuan, ci Kuoth kɔn moc kɛ yiëë, ci Kuoth kɔn moc kɛ kuak, ci Kuoth kɔn moc kɛ muc ti ŋuan ni kɛn. Ɛn ni kɛn ti ji̱ dee tɔ̱ di kɔn car a puc ram la cɛɛk ɣɔaa. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö ba puany ciɛ mëë ca puany a David mëë dan kä ca puany a gaat Israel. Ki̱t kɛ diit. Ɛn tɛmɛ ri̱w nɛn ni ŋuan ni kɛn. Ri̱w nɛn ni cak di ni ŋuan ni kɛn ɛlɔŋ rɛy ɣɔaa right now. Cikɛ Kuoth ci kɛn ɛ ba̱ny piny, ci kɛn Kuoth ci kɛn ɛ puɔ̱ny. Tɛmɛ ti kɔn, let's say, a kua lar ti kɔn ci rɛm ci kɔn tekɛ pa̱nanä ti ci jɔɔ nɛy ti la ki̱t ti la diit ɛ cak. Gɔrɛ den kɔaŋ ca ram kɛl kä kɔn mɛni nɛy den kɔ̱kiɛn ba̱ny. So maybe soon. Kɛ gua̱a̱th mi ciɛk dɔ̱ŋ bi Kuoth kɛ bless kɛ ci rɛm cikɛ diit ci kɛn kɛ cak. Ɛ kui̱ lɛt kɛ te gɔw tin ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱du ji̱ raan, a wa jɔw ki̱t kä muc. But tha̱a̱ŋ ŋuɔ̱th ci kɔn muc kɔn ci kɔn ka luäŋ kɛ banɛ kɛ nɛn. La kɛ kulɛ wi̱i̱ anɛn kɛ go̱lkä. Yɔn ca ɣɔn nɛn go̱lkä ba ju use radädiɛn. Ɛ i̱ bɛ ki̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛnɛ. Instead ɔ bikɛ ki̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɛ Kuoth. So mi ciën ɔmɔ, min go̱o̱rɛ ɛ puc ɛ ɣöörɛ nɛ banɛ kiɛt kɛ tin ci Kuoth kɛ rialikä kä kɔn banɛ Kuoth puany kɛ kɛ. Ci kɔn bi puany ni Kuoth kɛ ti go̱o̱r. Banɛ puany ni jɛ kɛ nyin kɛ dee gɔw tin jɛ kɔn luäk kɛ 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 tin jɛ kɔn nyoth ɔ kɛ kɔn gaat kɛ. Mi banɛ ji̱ di̱t ni banɛ kɛ cak. Banɛ ji̱ di̱t ni nööŋ kɛ ɣöö ɛ piny la bak. Jɛn mi ci piny bak walɛ cɛ bak kä nɛy. Ciɛ jɛn kä tɛn cɛ bak kä yɛ bä. Bak kɛ cɛ bak kä nɛy kɛ jɛn walɛ cɛ bä bak kɛ bak kɛ bɛ la bak kɛ jɛ run bɛ la we are different. Nyiŋ walɛ kɛ kɛ nyiŋ tëë pan kɛ tëë ci duɔth jɔk cikɛ duɔth. Ci nyiŋ walɛ kɛ ci lɛ bin gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Din bi nyiŋ run kɛ bä dɔ̱ŋ bi lɛ wä gɔw ni kɛn bä ɛlɔ̱ŋ bä. So kɛn yiëëdɛ tɔ̱ ɔ jɛn ɛ kual ɔ mi ci baak bi Kuoth bi puany kɛ diit mi pay cak bi puany kɛ min gɔaa cɛ lät kä ji̱ kɛn cɛŋ ɛmɔ. Kä ŋot ɛ bä diri puany bä kɛ diit cɛ lät kä ji̱ kɛn jɔk. Kɛ kiɛ kɛ gua̱a̱th ëë ci duɔth jɔk. A jɛn a dee kam kɔn kä Tuesday 3rd.